West Karbianglong Langmepi pu arong along kido Rangsina High School asai hemalong Langmepi KSA branch ken pen chipatir pi ponsi bangpharoi si sose HSLC lapen HS asatlang ki unduna tumaphan karcho pon labang so melong aluhi sarpo man pen kachetongdun KSA tiripi kongchun bang biswa jyoti teron chetongdun melong alang li kaning je ponalam theke kedam tanga seng kan penle langdam lo pulote pini ke parcel te sabangke bat ponchetlo pusi than pon non giwang jilang abong mara tumaphan ke lapuson ansose pathek pari ponthuja phan pustame bor I ponthulang pusi pachini pon langmepi KSA branch tumta lapuson ansose ki klem ponthusi pu ansose ke paching thu ponja phan pachini pon phirangke thengno ki than pona hudalam theke lapuson henlo Kevang jilang aport ansose sil tum chethan chimum pon bomlo protang te muning fita aku pining ansose aku puthore jala kimi mane sadlang ang thek kimi bang tum thek pono box ni lise tamen ning thek pono la bang asila jaga bang ke kadu ke betal tum bang ke karbilo charlia songlong nang chera bang che tudun protang to lake isi hampang kaching thu deji phan mang langtha langmepi branch committee ben ni tum patiru ipon lo ladak HS la ben HSLC ki undun abong mu martohan nilitum karcho amai bang dengpon eklo lada karcho de putali ilitum education awareness la sobu thakla nilitum kacho bhapona teng nilitum KSA long central committee ben ajhaga sir as general secretary bustame nanchi tongdon la pen dipo district committee alang litum bustame nanchi tongdon pen mesen lada pining lada HS la pen HSLC ki undun tang abong mu marthan alang litum aning kaparung anse aprang kapabor I logo charlie kapaching thuri phan alang litum jumisen alang litum pen than ponsi lada pini mai along ardieng nang tiduno alang litum Khironi pen mohanteron Karbianglong live